Laitangni sharo Bubagrani Putla shanambui DGP rok hanang pinang khaimanatui ko khenka Tipra Mothani kasko Bijoy Kumar Hrangkhawl. Tipra wachini 6 schedule provision bo ma phaika ADC bo achai kha oborok kintu kuno national party chung ria tabok je national party no chamcha mamcha ungnai ro tamo bai brau chung botoi walai nani bulai nani cheng khabarau ambuchi maya haipuna chung esok komwan sungmung bai bakha chikon bai chung chini ha chini jati no sangtangya aboni bagai ang joto chini Tipra mothak painai ro no ang ma koyo tabok chung by election kerung broyo tabok chole tongo kerung sa chung surma SC ni chini Tipra mothabo tabok oro chung contest khai chini candidate tongo boni bagai tini ang saikaro phaijak Kamalpur sub division ni bono kaisa hill station haitei saikar tongo u saikaro chini darlong population chikon ong puno well off brau kaha morong ebong ubrau ni nok bisingo tabo mairok chawoi abo kesrang chati dong komuna rang chati dong komu bobai tabo interview ngachugo ang jotono koyo chung yak tisamani chini chrai immature chung praman thaimaya tabo ani bakha boko kostong jago narawni bone bakha dukho tamuge chini chairman Bubagrano brau obutir punukha abo tabok no bacha woi nanar kom chung khainani muchum jago hai puno chung ulama toi tabok thangnani ongpuno tabok thangralia chung jetu election cholebo abo kuno rokom brau ruling ro গন্ডগোল খাই chung manthai manoi rok mayongoi thang jokhon 80 danga ongo apro chung poila district council angbo apro tui ompio bacha nani ko bacha maya dangongoi thangai chung joto jelo ma thangkha jaga election sakang ro brau chung bai chung walai nani chung makhang kha solnai rok chini bising no chung bai chung no walai toklai nani abo chung no khum mala rok rigo rang rok rijago chung abo chole tongo aborok no chung muka bela khainani tabok nango ang joto no koinai all rank and file of Tipra Mothani je kormi rok no netitto rina as an elder as president of Tipra Motha I will appeal to each and every one of you to refrain from creating any misunderstanding and stay away from any violence activities. Otherwise, chung chini Bubagrani makhang ko somoi thangnai abono chung nayoi tabok je chung no satok pitok jakmani aboni reverse blessing chini Bubagrani saka phainai abo ani ব্যক্তিগত বিশ্বাস যখন ang satok pitok jago aboni bathai phayo chung tong thok momang I thok momang khlai khai chini movement ni chung bathai maya boni bai tabok je chini sakau chin Bubagra sakai phai mani chini jotoni saka phai mani chini jotoni saka chung abono chung protest khayo ebong abo chung muchung khlai onek hamya samung achairi mano haipuna chung abo lama thangai chung brauni sikar ongnani chung tabok thanglia jotono tabok je filo lama tongnai nok gandau tongnai bazar tongnai ongthung office kachari rogo o tongnai rog nang ang koyo narao dai boisa bakha logoi chung jar jaga chung tifilai tini bakha kaham bakha kolok Maharashtra na chung hamjak mani bini bakha kuar bini bakha kaham kathar kupur abo nuktani bobo chung na nistoy bo chini abono bara bobo समर्थन खायो आं खबर मानैनो tabok jotono ang koyei tini biskangni jorarogo जों जाहाथे गंडगोलनि instrument snamjak nani tabok je barang naimani aro जों थांयावै
जों जतनो like a brave soldiers जोंनि हानि military हायदे जों discipline no the command no जों respect खायो जार जार जागा थांनो अंथुं हामबाय God abang खनाव किन्तु मकलबाय कुनो evidence करैबा borok kaca misabo khana mani baino bono ang comment ria किन्तु आं सिओ सोंनो जे जों बाय जों गलाय रवानि थानि जोंनि borok baksa aro duljagai rang poisa bibinno khum malaro rijagai no borone encourage thayo ebong जों बाय गलाय bulai tongnani bagai borok aboni sikar ongoi tongkha abo ang khup selengo bono ang bono ninda khlayo ebong bono ang condemn khlayo je bote जों बाय जों esok muilo kroitoi chini borok esok tolau thangai boini sikari ongnani খুব একটা tamai mane bo जों unfortunate ongoi tongmani no proman ongo bono ong mani ongyang khlai cha khamu tabo jokhon ongkha u borok rok ne future tamong nai abo bang bosai maya tini u borok khainai rok bo tabok ta thangai BJP rok bai khum mala rok rijakha hamjakha khoros boros je nangmani ri tongkha abo bo जों nugo ebong khanawon khana simia nugbo nugo nugnai bo tongo haiphono abono nung tamo khlai sinai जों bai जों chini hano जों hamjakya chini amano bo जों hamjakya ba amani bese kothok kothok जों jakha o ama chrai phangsimi nini abok haite kothok tai tamo tongba nini abok chawino ang tini suk torkha I love you my mother keu himya chen abo hinani chini bakhau kurui je tuk chung kaisa borok ni superman kiba chung inhuman borok ong suk ya haitei chini tongmung chamung ma ongo borok ong sugai borok ni superman bakhak thangnani chini kuno imang krei borok ni tolawo chung tongnani abo chung seklayo boni bagaina chung bai chung asuk tolawo chung thangai tongkha democracy chung siwo democracy o onek rokom chung style tongo onek design to chung chini manthai tai chini complete chini dimanong tung constitutionally kamama lama tongo abo lama o khai thani asuk je bakha sitra asuk je chung tola thangmani chini morhas product kisurjino hai khlai mani it is condemnable I condemn very strongly and I feel jo to je khlai na ro narau ni bakha narau ko boi bo cha de cha kha narau salsale wan sung nai tini narau jole kha ki ba je kuno prolobono narau hai khlai kha bubagrano kintu salsa biang toi nung borot thai manjak nai abo nung tabok bo sia ko hai boni bagai nung no ma koyo bakha kasrai khaye bakha kupur bai chung jotoni bai nung bai phuno chung bai phuno krungsa tongoi chung no je brau thungmani u thungmani no buchi oi chini amano chung nuna hamjago tine phuno tongnani angno no bo narau no bo koyo je ro khumala rejakha bori bo chung sio bini no jotono chung sio tai knoi khare tongmani wamopur dai de yang sabrum tai khari thangmani abo bo chung sio makhang bo sio chini boro bo nugui tongon narau boro tong ebong boro ong khore narau tamhai mani na gossiping khlayo abo bo chung sio ebong biangni narau thango abo bo chung sio hai puno narau na chini jati chini boro khine ne tabo bo narau na chung hamjago kintu narau ni tongmung chamung bai narau na hamjak nai tongnai ro puno narau na hamjagya ongoi lai thangkhlai narau ni bo tamong nai ongya chu humkiriya narau ka ham tongnani bagai no chu narau na koyei joto na tai bisa ka kamriwo chung jokhon chung juddho thango juddho khlainani chini himmat tongnai nango chini courage tongnai nango tai commander ni hukumbo tai bisa grohon khlainani bo chini loyalty tongnai nango abot narau ni joto sanai
yang bo chini loyalty chini kharis bakau kurin krai chung kuno andolon not tiki maya tini khlainani narawni himmot courage tongo khlayo command narawni discipline ni command taibisan naraw obuno lachaknani bagai bo narawni courage tongnani nango asam sawi tini ani u koi mani oron paikha hambai